Jõu, täna räägin ma loo, kuidas ma oleksin peaaegu paari minuti jooksul kaks korda autolle jäänud. Lugu juhtus 4 aastat tagasi, enne kui ma 18 sain. Kuna ma polnud 18, siis mul polnud autot ja vahepeal, kui mu vanemad või mu sõbrad ei saanud mind vedada, siis ma sõitsin bussiga. Oli õhtu, väljas oli pime, lõpetasin oma trenni ja kuna keegi tollel päeval mulle järgi tulla ei saanud, siis ma hakkasin bussipeatuse poole liikuma. Bussipeatus asus umbes 150 meetri kaugusel, mitte liiga kaugel, aga vahepeal asus suur viadukt, poe sissesõit ja mitu ülekäiku. Kuna ma olin seda teed mitmeid kordi varem kõndinud, siis ma ei mõelnud midagi erilist sellest. Esimesed 100 meetrit läksidki ilusti, kuni ma jõudsin poe sissesõiduni. Ma hakkasin sissesõidu ülekäigust üle kõndima, olin juba teele astunud, ja siis ma märkasin, et üks auto tuleb suure kiirusega sissesõidu poole. Just hakkasin tegema teist sammu, aga ma sain aru, et see auto ei jõua peatuda ja tõmbasin oma jala tagasi. Järgmisel hetkel sõitiski see auto minust lähemalt kui meetri kauguselt mööda ja ta kiiruseks oli ilmselt mingi 70-80 kilomeetrit tunnis. Samal ajal kui auto minust mööda sõitis, siis ilmselt juht sai aru, mis just oleks juhtunud. Ja kui ma talle järgi vaatasin ja üle tee kõndisin, peatas juht auto ja hakkas tagurdama. Kui ta minu juurde jõudis ja akna alla lasi, siis ta küsis, kas ma olen korras ja vabandas. Kuna ma ei jäänud auto alla, siis ma ilmselt olin korras ja kõndisin edasi. Paar sammu edasi oligi viadukt, kus minul oli jalakäijana roheline tuli. Aga seal viaduktil on selline fooritsükkel, et kui ühes suunas sõitjatel on punane, siis teises suunas keerajatel on roheline. Ehk jalakäijal on esimene foor roheline ja teine foor punane. Ma kõndisin esimesest ülekäigust üle, samal ajal mõeldes siis, et ma oleks just auto alla jäänud ja eeldasin, et ka teine foor on roheline ja astusin tee peale. Ja samal hetkel, kui ma tee peale astusin, siis keeravad autod lasid mulle koheselt signaali. Ma tõmbasin kiiresti tagasi, paar sammu, ootasin rohelise tule, läksin siis bussi peale, sõitsin koju ja õnneks ma sellel päeval auto alla ei jäänud. Selline oligi lugu, kuidas ma oleksin paari minuti jooksul kaks korda auto alla jäänud. Ma tahtsin lihtsalt öelda, et praegu on juba pimedad ajad, kandke helkurit, käige silmad lahti ringi. Ja kui teile meeldis see lugu, siis visake like, visake subscribe, jätke kommentaarid, kui teil näiteks on endal mingeid huvitavaid lugusid. Ja näeme juba järgmises videos. Davai!